Hoffwn i. Wrth i ni siarad gyda'r plant yn y dosbarth, a holi iddyn nhw beth maen nhw eisiau, neu beth maen nhw'n hoffi, mae ffordd fer gyda ni o roi'r geiriau mewn cwestiwn. Hoffet ti? Sef yn Saesneg, would you like? Ar gyfer un plentyn. A hoffech chi? Sef yn Saesneg, would you like? Ar gyfer mwy nag un plentyn neu grŵp. Mae defnyddio'r cwestiwn yma yn rhoi dewis i'r plant ac yn rhoi cyfle i ddweud ydyn nhw eisiau neu'n hoffi rhywbeth a'i peidio. Gadewch i ni edrych ar sut i ddefnyddio'r geiriau yma mewn cwestiynau. Hoffet ti ddawnsio, Sian? Hoffet ti beintio, Deiniol? Hoffech chi gysgu, Zaib a Mina? Hoffech chi snac, blant? Ydych chi'n sylwi fod treiglad meddal yn y gair sy'n dilyn ti neu chi? Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau gyda hoffet ti ydy hoffwn. Sef, yes, I would like. Neu, na hoffwn. Sef, no, I would not like. Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau gyda hoffech chi ydy hoffen. Sef, yes, we would like. Neu, na hoffen. Sef, no, we would not like. Os ydych chi eisiau rhoi cyfle i'r plentyn neu'r plant ddweud beth yn union maen nhw eisiau, gallwch chi ddefnyddio beth ar ddechrau'r cwestiwn, a'i ymestyn fel hyn. Beth hoffet ti chwarae, Harry? Beth hoffet ti yfed, Chloe? Beth hoffech chi weld, blant? Beth hoffech chi beintio, bawb? I ateb y cwestiynau yma, mae cyfle i'r plant rhoi ateb penodol i chi a dweud beth hoffen nhw. Gallan nhw ateb gydag un gair, neu gyda brawddeg gyfan fel hyn. Hoffwn i fynd i'r tŷ bach. Hoffen i chwarae yn y twba tywod. Gallwch chi hefyd ddefnyddio hoffwn i ddweud beth ydych chi fel oedolyn eisiau ei wneud. Hoffwn i ddarllen stori i chi nawr. Hoffwn i chi eistedd mewn cylch. Cofiwch am y ffurf yma, a cheisiwch ei ddefnyddio wrth i chi drochi'r plant yn y Gymraeg.